An plean atá agam anseo i nGaelscoil na Laochra inniu ná dul isteach ar dtús agus roinnt dánta a léamh leo. Agus an fáth a ndéanfaidh mé é sin ná nuair a théimse isteach i scoil mar chuairteoir, ní féidir le páistí tosnú ar rud éigin cruthaíoch le stróinséir, caithfidh siad aithne éigin a chur ort ar dtús. Chomh maith leis sin, caithfidh tusa rud éigin cruthaíoch a thaispeáint dóibh, díreach leis an tsamhlaíocht a oscailt beagáinín agus chun do shamhlaíocht a roinnt leo. Thaitin sé liom a bheith isteach san Creative School mar is maith liom ag déanamh ealaín. Scríobh mé dán faoi na crainn agus na duilleoga agus an ghrian. Déanfaimid rudaí beaga a scríobh agus má theastaíonn ó na páistí pictiúr a dhéanamh nó dán a scríobh, is cuma liom cad a dhéanann siad, scéal, pictiúr, dán, má theastaíonn uathu cuid de sin a chur ar dhuilleog agus crochfaimid an duilleog ar an gcrann filíochta. Bhí mo dán faoi na an crann, faoi crann. Mo cheann faoi crann agus bhí duilleog ag thitint mar an uair bhí an gaoth ag séideadh. Agus ina dhiaidh sin tá mála ealaíne agam, stuif le haghaidh ealaín bruascair nó junk art mar a thugann roinnt daoine air. Tá Lego, bosca Lego agam, tá mála stuif athchúrsála agam agus ligfidh mé do na páistí suí ar an urlár agus rud éigin a chruthú as sin. Tá sé an-mhaith agus spraíúil. Beidh tú níos fearr ag ealaín agus tá tú just níos fearr ag rudaí mar sin a dhéanamh. An dúshlán a bheadh agamsa dos na páistí ná agus dos na múinteoirí ná féachaint amach an fhuinneog, féachaint amach fuinneog an tseomra ranga nó féachaint isteach nó amach fuinneog na samhlaíochta agus a bheith cruthaíoch, rud éigin nua a scríobh nó a chruthú bunaithe air sin.